Do you feel like you don't speak enough Thai? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and Fluency Fast Study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. Hi everyone, I'm Alicia. Welcome to Conversational Phrases. In this lesson, we'll learn conversational phrases to answer the question, what's your favorite number? After watching this video, you'll be able to say many numbers and ask someone their favorite number. Now, let's take a look at some conversational phrases. Listen to the dialogue. เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร เลขที่ฉันชอบคือเลข7 Once more with the English translation. เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร What's your favorite number? เลขที่ฉันชอบคือเลข7 It's 7. First of all, you'll need to learn how to say, what's your favorite number? That's เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร Listen to it again. เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร Now, how do you answer this question? The pattern is เลขที่ฉันชอบคือเลข number. This Thai sentence literally translates into, my favorite number is number. But it means its number. For example, it's 7. เลขที่ฉันชอบคือเลข7 เลขที่ฉันชอบคือเลข7 Here are a few more numbers you can use with the same pattern. 7, 7 7 2, 2 2 4, 4 4 9, 9 9 Let's look at some examples. Listen and repeat or speak along with the native speakers. เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร เลขที่ฉันชอบคือเลข2 เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร เลขที่ฉันชอบคือเลข4 เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร เลขที่ฉันชอบคือเลข9 Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, what's your favorite number? เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร Imagine it's 2. Do you remember how to say 2? 2 2 Say, it's 2. เลขที่ฉันชอบคือเลข2 Now answer the question saying, it's 2. เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร เลขที่ฉันชอบคือเลข2 Now imagine it's 4. Do you remember how to say 4? 4 4 Say, it's 4. เลขที่ฉันชอบคือเลข4 Now, answer the question by saying, it's 4. เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร
เลขที่ฉันชอบคือเลขสี่ Now, imagine it's 9. Do you remember how to say 9? เก้าเก้า Say, it's 9. เลขที่ฉันชอบคือเลขเก้า Now, answer the question saying, it's 9. เลขที่คุณชอบคือเลขอะไร เลขที่ฉันชอบคือเลขเก้า In this lesson, you learned number-related phrases you can use in your everyday life to talk about numbers. You are now able to count like a native speaker. Hi everyone, I'm Alicia. Welcome to Conversational Phrases. In this lesson, we'll learn conversational phrases to answer the question, what kind of movies do you like? After watching this video, you'll be able to talk about movies and ask other people about their favorite kinds of movies. Now, let's take a look at some conversational phrases. Listen to the dialogue. คุณชอบหนังแนวไหน ฉันชอบหนังสยองขวัญ Once more with the English translation. คุณชอบหนังแนวไหน What kind of movies do you like? ฉันชอบหนังสยองขวัญ I like horror movies. First of all, you'll need to learn how to say, what kind of movies do you like? That's, คุณชอบหนังแนวไหน listen to it again. คุณชอบหนังแนวไหน คุณชอบหนังแนวไหน Now, how do you answer this question? The pattern is ฉันชอบ type of movie. I like type of movie. For example, I like horror movies. ฉันชอบหนังสยองขวัญ ฉันชอบหนังสยองขวัญ Here are a few more kinds of movies you can use with the same pattern to talk about movies. Horror movies. หนังสยองขวัญ หนังสยองขวัญ Comedy movies. หนังตลก หนังตลก Fantasy movies. หนังแฟนตาซี หนังแฟนตาซี Romance movies. หนังรัก หนังรัก Let's look at some examples. Listen and repeat or speak along with the native speakers. คุณชอบหนังแนวไหน ฉันชอบหนังตลก คุณชอบหนังแนวไหน ฉันชอบหนังแฟนตาซี คุณชอบหนังแนวไหน ฉันชอบหนังรัก Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, what kind of movies do you like? - คุณชอบหนังแนวไหน Imagine you like comedies. Do you remember how to say comedy? หนังตลก หนังตลก Say, I like comedies. ฉันชอบหนังตลก Now answer the question saying that you like comedies. คุณชอบหนังแนวไหน ฉันชอบหนังตลก Now imagine that you like fantasy movies. Do you remember how to say fantasy?
หนังแฟนตาซี หนังแฟนตาซี Say, I like fantasy movies. ฉันชอบหนังแฟนตาซี Now, answer the question saying you like fantasy movies. คุณชอบหนังแนวไหน ฉันชอบหนังแฟนตาซี Now imagine you like romantic movies. Do you remember how to say romantic? หนังรัก หนังรัก Say, I like romantic movies. ฉันชอบหนังรัก Now answer the question saying you like romantic movies. คุณชอบหนังแนวไหน ฉันชอบหนังรัก In this lesson, you learned new vocabulary and phrases you can use in your everyday life to talk about movies. You are now able to talk about types of movies like a native speaker. Hi everyone, I'm Alicia. Welcome to Conversational Phrases. In this lesson, you'll learn conversational phrases to answer the question, what are you doing during the holiday? After watching this video, you'll be able to talk about your holiday plans. Now, let's take a look at some conversational phrases. Listen to the dialogue. คุณทำอะไรในวันตรุษจีน ฉันวางแผนว่าจะไปทะเล Once more with the English translation. คุณทำอะไรในวันตรุษจีน What are you doing for Lunar New Year? ฉันวางแผนว่าจะไปทะเล I'm planning to go to the beach. First of all, you'll need to learn how to say, what are you doing for Lunar New Year? That's คุณทำอะไรในวันตรุษจีน Lunar New Year marks the new year according to the traditional Chinese calendar. Listen to it again. คุณทำอะไรในวันตรุษจีน คุณทำอะไรในวันตรุษจีน This Thai sentence literally translates as, what do you do on Chinese New Year? But it means, what are you doing for Lunar New Year? Now, how do you answer this question? The pattern is ฉันวางแผนว่าจะ plan. I'm planning to plan. For example, I'm planning to go to the beach. ฉันวางแผนว่าจะไปทะเล ฉันวางแผนว่าจะไปทะเล Here are a few more phrases you can use with the same pattern to talk about your plans. Go to the beach. ไปทะเล ไปทะเล Travel. ไปเที่ยว ไปเที่ยว Stay home. อยู่บ้าน อยู่บ้าน Go to the movies. ไปดูหนัง ไปดูหนัง Let's look at some examples. Listen and repeat or speak along with the native speakers. คุณทำอะไรในวันตรุษจีน ฉันวางแผนว่าจะไปเที่ยว คุณทำอะไรในวันตรุษจีน ฉันวางแผนว่าจะอยู่บ้าน คุณทำอะไรในวันตรุษจีน ฉันวางแผนว่าจะไปดูหนัง Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, what are you doing for Lunar New Year?
คุณทำอะไรในวันตรุษจีน Imagine you're planning to travel. Do you remember how to say travel? ไปเที่ยว ไปเที่ยว Say, I'm planning to travel. ฉันวางแผนว่าจะไปเที่ยว Now, answer the question saying you're planning to travel. คุณทำอะไรในวันตรุษจีน ฉันวางแผนว่าจะไปเที่ยว Now, imagine you're planning to stay home. Do you remember how to say stay home? อยู่บ้าน อยู่บ้าน Say, I'm planning to stay home. ฉันวางแผนว่าจะอยู่บ้าน Now, answer the question saying you're planning to stay home. คุณทำอะไรในวันตรุษจีน ฉันวางแผนว่าจะอยู่บ้าน Now imagine you're planning to go to the movies. Do you remember how to say go to the movies? ไปดูหนัง ไปดูหนัง Say, I'm planning to go to the movies. ฉันวางแผนว่าจะไปดูหนัง Now, answer the question saying you're planning to go to the movies. คุณทำอะไรในวันตรุษจีน ฉันวางแผนว่าจะไปดูหนัง In this lesson, you learned new vocabulary and phrases you can use in your everyday life to talk about your plans. You're now able to talk about your holiday plans like a native speaker. Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory. 2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3. Watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them. Hi everyone, I'm Alicia. Welcome to Conversational Phrases. In this lesson, you'll learn conversational phrases to use when talking on the phone. After watching this video, you'll be able to ask for someone on the phone and to put someone on hold. Now, let's take a look at some conversational phrases. Listen to the dialogue. สวัสดีค่ะ ฉันอยากจะพูดกับคนที่รับผิดชอบค่ะ ได้ครับ รอสักครู่นะครับ Once more with the English translation. สวัสดีค่ะ ฉันอยากจะพูดกับคนที่รับผิดชอบค่ะ Hello, I'd like to speak with the person in charge. ได้ครับ รอสักครู่นะครับ Okay, just a moment. First of all, you'll need to learn how to say hello on the phone. That's สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Then, you'll need to learn how to say, I'd like to speak with person. The pattern is ฉันอยากจะพูดกับ person. ค่ะ ครับ For example, hello, I'd like to speak with the person in charge. สวัสดีค่ะ ฉันอยากจะพูดกับคนที่รับผิดชอบค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันอยากจะพูดกับคนที่รับผิดชอบค่ะ Now, how do you answer this question? ได้ครับ รอสักครู่นะครับ Okay, just a moment. Listen to it again. ได้ครับ รอสักครู่นะครับ
ได้ครับ รอสักครู่นะครับ Here are a few more phrases you can use with the same pattern to talk on the phone. The person in charge. คนที่รับผิดชอบ คนที่รับผิดชอบ A sales representative. พนักงานขาย พนักงานขาย The manager. ผู้จัดการ ผู้จัดการ Customer service. ฝ่ายบริการลูกค้า ฝ่ายบริการลูกค้า Let's look at some examples. Listen and repeat or speak along with the native speakers. ฉันอยากจะพูดกับพนักงานขายค่ะ ได้ครับ รอสักครู่นะครับ ฉันอยากจะพูดกับผู้จัดการค่ะ ได้ครับ รอสักครู่นะครับ ฉันอยากจะพูดกับฝ่ายบริการลูกค้าค่ะ ได้ครับ รอสักครู่นะครับ Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, I'd like to speak with person? ฉันอยากจะพูดกับ Person. ค่ะ ครับ And how do you answer it? ได้ครับ รอสักครู่นะครับ Imagine you want to talk to a sales representative. Do you remember how to say, a sales representative? พนักงานขาย พนักงานขาย Say, I'd like to speak with a sales representative. ฉันอยากจะพูดกับพนักงานขายค่ะ Now say you want to talk to a sales representative and answer it. ฉันอยากจะพูดกับพนักงานขายค่ะ ได้ครับ รอสักครู่นะครับ Now, imagine you want to talk to the manager. Do you remember how to say, the manager? ผู้จัดการ ผู้จัดการ Say, I'd like to speak with the manager. ฉันอยากจะพูดกับผู้จัดการค่ะ Now say you want to talk to the manager and answer it. ฉันอยากจะพูดกับผู้จัดการค่ะ ได้ครับ รอสักครู่นะครับ Now imagine you want to talk to customer service. Do you remember how to say, customer service? ฝ่ายบริการลูกค้า ฝ่ายบริการลูกค้า Say, I'd like to speak with customer service. ฉันอยากจะพูดกับฝ่ายบริการลูกค้าค่ะ Now say you want to talk to customer service and answer it. ฉันอยากจะพูดกับฝ่ายบริการลูกค้าค่ะ ได้ครับ รอสักครู่นะครับ In this lesson, you learned new vocabulary and phrases you can use in your everyday life to talk on the phone. You're now able to answer the phone like a native speaker. Hi everyone, I'm Alicia. Welcome to Conversational Phrases. In this lesson, you'll learn conversational phrases to use when talking with friends. After watching this video, you'll be able to have a casual conversation with a friend, and to say something is super. Now, let's take a look at some conversational phrases.
Listen to the dialogue. เฮ้ดูรถคันนั้น ว้าวเท่สุด Once more with the English translation. ๆ เฮ้ดูรถคันนั้น Hey, look at that car. ว้าวเท่สุด Wow, that's super cool. First of all, you'll need to learn how to say, Hey, look at that car. That's ๆ เฮ้ดูรถคันนั้น listen to it again. เฮ้ดูรถคันนั้น เฮ้ดูรถคันนั้น Now, how do you respond to this? First of all, you'll need to learn how to say, Wow. That's ว้าว ว้าว then you'll need to learn how to say, That's super adjective. The pattern is adjective. สุด This Thai sentence literally translates as adjective super, but it means that's super adjective. For example, that's super cool. ๆ เท่สุดๆ เท่สุด Here are a few more words you can use with the same pattern to talk about something. Cool, ๆ เท่ เท่ cool, เท่ beautiful, สวย สวย beautiful, สวย new, ใหม่ ใหม่ new, ใหม่ nice, ดี ดี nice, ดี Let's look at some examples. Listen and repeat or speak along with the native speakers. เฮ้ดูรถคันนั้น สวยสุด Hey, look at that car. ๆ เฮ้ดูรถคันนั้น That's super beautiful. สวยสุดๆ เฮ้ดูรถคันนั้น ใหม่สุด Hey, look at that car. ๆ เฮ้ดูรถคันนั้น That's super new. ใหม่สุดๆ เฮ้ดูรถคันนั้น ดีสุด Hey, look at that car. ๆ เฮ้ดูรถคันนั้น That's super nice. ดีสุดๆ Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, Hey, look at that car? เฮ้ดูรถคันนั้น Imagine you want to say something is super beautiful. Do you remember how to say beautiful? สวย สวย Say, That's super beautiful. สวยสุด Now respond using beautiful. ๆ เฮ้ดูรถคันนั้น สวยสุด Now imagine you want to say something is super new. Do you remember how to say new? ๆ ใหม่ ใหม่ Say, That's super new. ใหม่สุด
Now respond using new. เฮ้ดูรถคันนั้น ใหม่สุด Now imagine you want to say something is super nice. Do you remember how to say nice? ๆ ดี ดี Say, that's super nice. ดีสุด Now respond using nice. ๆ เฮ้ดูรถคันนั้น ดีสุด In this lesson, you learned new vocabulary and phrases you can use to talk with friends. You're now able to have a casual conversation like a native speaker. Hi everyone, I'm Alicia. Welcome to Conversational Phrases. In this lesson, you'll learn conversational phrases to answer the question, what are you doing? After watching this video, you'll be able to answer this question and tell someone something about what you're writing. Now let's take a look at some conversational phrases. Listen to the dialogue. ๆ คุณกำลังทำอะไร ๆ ฉันกำลังเขียนบันทึกประจำวันของฉัน Once more with the English translation. คุณกำลังทำอะไร What are you doing? ฉันกำลังเขียนบันทึกประจำวันของฉัน I'm writing my journal. First of all, you'll need to learn how to say, what are you doing? That's, คุณกำลังทำอะไร listen to it again. คุณกำลังทำอะไร คุณกำลังทำอะไร This Thai sentence literally translates as, you are doing what? But it means, what are you doing? Now, how do you answer this question? The pattern is ฉันกำลังเขียน object. I'm writing object. For example, I'm writing my journal. ฉันกำลังเขียนบันทึกประจำวันของฉัน ฉันกำลังเขียนบันทึกประจำวันของฉัน Here are a few more phrases you can use with the same pattern. My journal. บันทึกประจำวันของฉัน บันทึกประจำวันของฉัน My journal. บันทึกประจำวันของฉัน My goals. เป้าหมายของฉัน เป้าหมายของฉัน My goals. เป้าหมายของฉัน My dreams. ความฝันของฉัน ความฝันของฉัน My dreams. ความฝันของฉัน A to-do list. รายการสิ่งที่ต้องทำ รายการสิ่งที่ต้องทำ A to-do list. รายการสิ่งที่ต้องทำ Let's look at some examples. Listen and repeat or speak along with the native speakers. คุณกำลังทำอะไร ฉันกำลังเขียนเป้าหมายของฉัน What are you doing? คุณกำลังทำอะไร I'm writing my goals. ฉันกำลังเขียนเป้าหมายของฉัน คุณกำลังทำอะไร ฉันกำลังเขียนความฝันของฉัน
What are you doing? คุณกำลังทำอะไร I'm writing my dreams. ฉันกำลังเขียนความฝันของฉัน คุณกำลังทำอะไร ฉันกำลังเขียนรายการสิ่งที่ต้องท What are you doing? คุณกำลังทำอะไร I'm writing a to-do list. ำ ฉันกำลังเขียนรายการสิ่งที่ต้องท Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, What are you doing? คุณกำลังทำอะไร Imagine you're writing your goals. Do you remember how to say, My goals? ำ เป้าหมายของฉัน เป้าหมายของฉัน Say, I'm writing my goals. ฉันกำลังเขียนเป้าหมายของฉัน Now answer the question saying you're writing your goals. คุณกำลังทำอะไร ฉันกำลังเขียนเป้าหมายของฉัน Now imagine you're writing your dreams. Do you remember how to say, My dreams? ความฝันของฉัน ความฝันของฉัน Say, I'm writing my dreams. ฉันกำลังเขียนความฝันของฉัน Now answer the question saying you're writing your dreams. คุณกำลังทำอะไร ฉันกำลังเขียนความฝันของฉัน Now imagine you're writing a to-do list. Do you remember how to say a to-do list? รายการสิ่งที่ต้องทำ รายการสิ่งที่ต้องท Say, I'm writing a to-do list. ำ ฉันกำลังเขียนรายการสิ่งที่ต้องท Now answer the question saying you're writing a to-do list. คุณกำลังทำอะไร ำ ฉันกำลังเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำ In this lesson, you learned new vocabulary and phrases you can use to talk about what you're writing about. You're now able to talk about your writing like a native speaker. Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the word bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.